Boleh. Ya. Ya. Oh, sebelah tu. Full ya? Ya. 150, Mbak. Ya, ya. Pas 150 ya. 150. Ya, takut kepenuhan. Oke. Siap.